Ur wech e oa, ur wech 'oa ket met ur wech e oa memes tra. Ur wech e oa ur c'houplad, 'vel hini Rick, tud kozh a-walc'h, babig ebet, met n'o deus ket c'hoant kaout ur babig. Ar gudenn 'oa kentoc'h an dizemglev 'oa etreze. 'Wechoù ur gwaz hag ur gwreg a chom asambles 'pad bloavezhioù ha Un dra bennak zo a-dreuz. Hag ar plac'h 'oa ur plac'h labourus ken-ken. E oa o labourat noz ha deiz, o roc'ho ar saout, o kas ar saout d'ar park, o plantañ legumaj 'veldoc'h, oc'h ober al labour, o sammañ al labour bemdez-bemdez. Hag ar gwaz, ar gwaz 'oa ur paotr diaes. Pa oa o jiboesat ne baoueze ket da flapiñ. Yoa flape kement ne c'helle ket jiboesat. Bewech e oa kement a drouz, ba tout al loened a yae kuit hag a oa mui ba loen ebet hag e teue gwenn d'ar gêr. Ha bemdez e oa traoù da rebech. Al loa 'barzh an armel 'oa ket renket mat. En tu kleiz e oa, 'oa ket en tu dehoù. Ha ne renket fall oa an dilhad 'barzh an armel, n'eo ket mod-se 'oa ret renkañ, e oa ret lakaat en tu dehoù ar breizh vihan hag non, ne ya ket. Ha blablabla, blablabla. Pa bloavezhioù, bloavezhioù, bloavezhioù. Hag o daret 'barzh ur c'houplad 'wechoù war gêr, pe ur frazenn zo war evit ma vefe trenket ar soubenn. Hag an devezh-se, n'eus ket hag-eñ oa un istor loa 'barzh an armel, met un dra oa a-dreuz. Neuze dibabet gant ar plac'h mont kuit. Mont gant an hent, ha kerzhout. Se oa 'ba bro Kipern, neuze oa ar c'hoad pell a-walc'h, hag e oa o kerzhout, o kerzhout. Ah, met pegen sot on bet! Chom 40 vloaz gant ur paotr ken nul, ken sot, ken... Penaos 'm eus graet e dañvurioù? Tout an dud zo e kuit, n'eus mignon ebet ar paotr-se. Oh, hag e oa barrek ba e fulor, hag e oa o kerzhout, o kerzhout. Met en tu all, 'barzh an ti, ar gwaz 'oa o klask. Un dra bennak 'oa drol mankout a rae e gwreg. Pelec'h, pelec'h 'ma hi? Pelec'h, pelec'h, pelec'h 'mañ, pelec'h? Hag e oa o klask e pep lec'h a-zoù a-gleiz, 'barzh ar c'hraou, lec'h 'oa ar saout, ne gave ket anezhi. Ha kregiñ a reer da vezañ merc'hed bras peogwir benn ar fin eviti ne oa mann ebet ar paourkaezh gwaz-se. Ha kroget da chom war ar bank ha da c'hortoz. Ha d'an amzer-se e oa ar plac'h atav o vale hag e oa avel ar frankiz goût a rit 'vel delioù a zo hiziv, delioù fav ha evit ar wech kentañ e wele an oabl ar c'houmoul hag hag e touzante dieub un tamm digabestr hag e oa o kerzhout atav atav. Ha pad ar mare-se war ar bank ar paotr oa o leñvañ bremañ. Penaos e c'hellan bevañ e ti? Ne c'hellan ket, ne n'on ket. Hag o c'houl digant an avel, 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 ma kiserez 'vez ober un dra bennak. Me? Me gwelet 'peus penaos out gant an holl dud? Te zo ar paotr fallakr, ur paotr nul, ur paourkaezh con. Met penaos out, gwelet 'peus penaos 'mañ an traoù gant da wreg, te zo atav o vleñjal, al loen n'eo ket renket mat, ar machin, atav o vleñjal, al loened memes. Ya, met penaos ren an holl evit adkavout dezhi? Voul gant an heol. Setu ar gwaz. Heol, heol, lardi, penaos e c'hellen adtapout ma, ma gwreg me zo ma-un hag re trist eo an, ar vuhez evidon. Matrese e klaskin ur un dra bennak. Hag an heol o lakaat war an hent, e-lec'h e oa ur plac'h o vale bremañ e oa erruet e, e koad Kemperle, o goudalet ar forest bras, forest Karnoed. An heol, bodoù mouar, mouar partout, deus pep tu an hent. Mouar brav, prest da vezañ debet. Me e oa ken barrek ba e fulor. Mais penaos 'meus graet, penaos 'meus graet, perak an azen-mañ-se, pas 40 vloaz, n'eo ket posubl. N'en deus ket gwelet, mann ebet. Hag ar paotr war ar bord. Ha neuze holl deuet da benn da renañ. N'en deus ket sellet zoken. N'en deus ket gwelet ar pezh war an hent. E oa ken barrek ba e fulor, ne c'helle ket. Bon. Mar plij klask un hent all. Hag an heol, oa lakaet en douar war an hent, eus pep tu an hent, bodoù lusk, goude petra eo lusk, mirtilh, eus pep tu an hent. Lusk, ne vez ket gwelet peogwir eo bet diskaret tout ar c'hoajoù, met lusk oa gwechall katika. Met n'em eus ket gwelet a lusk. E oa ken fulor e droaz. Ok, laouen e oa, met memestra ne oa ket c'hoant distreiñ d'ar gêr. N'en deus ket gwelet a lusk. Setu ar paourkaezh paotr oa bremañ o leñvañ Doue. Ah, mais pelec'h emañ-hi, pelec'h emañ-hi? Heol, an trede gwech eo. Goût a ran e rontadennoù ar trede gwech zo ar wech diwezhañ. Neuze, mar plij ganit. Gra un dra bennak hag ar wech-mañ, mar plij ret dit bout efedus. Ha deuet eo ar mennozh d'an heol. Ha ma lakfen war an hent sivi gouez, goût a rit, sivi bihan. Hag a oa brav, hag a oa ru, ha leun a chouk, ha, hag a seblante mat. Hag ar plac'h a daol-trumm zo chomet a-sav. Eus ur sivienn, pegen mat e oa! Ar wech kentañ dezhi, kaout ur blaz ken, ken fin, ken dous, kemer un eil, kemer un trede, pevare, pempvet. Leun e gof. Hag aze, kroget he doa da soñjal 'barzh an ti, al loa a-dreuz. Memes tra, jentil eo a-wechoù ar paotr ha pe he doa traoù brav gantañ. Ha neuze, kroget he doa da, da zastum delioù marv, delioù sec'h, ha d'ober ur baner. Ha 'barzh ar baner, peogwir e chome e sini forzh pegement, lakaet he doa ur sivienn, un el, un el, leun. Hag en tu all d'an hent, peogwir fin e oa an heol, lakaet en doa ar sivi en tu all. Neuze ret he doa dezhi distreiñ ha n'he doa ket merzet peogwir e oa ur o tout ar sivi. Ha piv oa en tu all? Ar gwaz. Ar roet he deus ar banner d'he gwaz. Ha sañset, bremañ en asambles atav, met al loa forzh pelec'h an armel, an dilhad renket fall, ne vern. Echu.